Canada. Ebi byagambwa obwo okwatsire ebendera ahabw'eishaza rya Ndorwa East erya Binaturinda Mporera yaaba naronda obushagiki omu gomborora ya Kitumba hamwe na Katuna. Abatuura bayoreka oku eibura ry'amaizi omu byaro niribareetera kutambura engyendo naingwa Rirabanitsamu n'abaana abarikuza kushoma bakubanza kutaha amaizi. Ekizibu eki twine n'ekizibu ky'amaizi munonga n'amashanyarazi. Ahakuba amaizi oramanya ngu amaizi nigo magara g'omuntu, yaaba ataine maizi tihaine eki kikaaba kiratuyamba. Amaizi garatuteganisa turi hariyo amaizi twineyo ekidiba kiri kibingwe obumwe na bumwe enjura enjura yasirimura amaizi ekibingwe nanka amaizi ekidiba kiratabamu tubura nshonga y'amaizi mbwenu twabire turetenga kugira ngu amaizi gatuhikemu haihi reero aho niho tubaase kushemererwa. Ekidomora obwato nibakigura ahagati ya shiringi rukumi hamwe n'enkumi ibiri. Titurataha hare haasi nkatwe nk'abakekuru titurabaasa kuzayo nk'obu nshuumeyo ngu ndeete ekibuuni tindabaasa kukiihayo kwonka naaba naashobeirwe ndaza nkagwanda hariho obu ndagyenda naagirwa embabazi bampe nk'ekibuuni kya shiringi rukumi. Aba nibongyera booreka ngu eibura ry'amashanyarazi nayo n'enshonga nkuru omuri Butanda, Ryakaramira, Kibuga hamwe na Katuna. Amaizi titugaine turaza kuchaginga Gwanda nibwo turaza kuba turikurebayo amashanyarazi. So kirabateganisa kiti imwe nk'abantu? Itwe nk'abantu turetaaga omwebembezi w'okutukorera tukabona amashanyarazi. Amashanyarazi bobe turagetaaga kwonka abebembezi batabuteeremu tibaratugira tibatukorere ngu tubone ngu batukorere ngu tubone amashanyarazi. Aba baajumirira n'abeebembezi abariho ahabw'okumara emyaka erikurenga 20 barikubaraganisa ebishuba. Obureeje tutura turamushaba mu mashanyarazi kuruga emyaka 20 eyamazire. Tutwire turamushaba ameezi kuruga emyaka 20 eyamazire. Ago magara agira ngu garikwija, garikwija, garikwija. Nangwa tukaba twagira amatsiko ngu shana ngu waaba aryakaremera gaayijaho ngu naitwe garatuhika. Tukatekyereza aha muheru baatugira ngu barikugombeka aha nyanja. Eliabu yaahamya ngu gavumenti eine sente nyingi kandi aba yaabagira ngu ku baraamwesige bakamuha akaruuru naaza kubashakira gye. Amakuru aga gaashakwa Nelson Ahimbisibwe.